Өтөкүнүнүн сахасыра информационный берени көрөгөт бучаска. Жокускай аэропорту сабылган 16 рейс тартылына. Усалдын улуугун маягас бөхөлөгөр газ оны неп саппагын көрдүрүлө барыга. Боксага Россия чемпионаты сагаланыра, агайык конукка алла спортсмендер улуханаң ардыра келле. Якутия авиакомпания улан-удэ Жокускай рейсен ронеспит сухой суперджет сүй сөмөлөтүн шасси талжынан. Түхер көтөр балахаттан турабытын түмүгер 16 рейс тардылына үс рейсен Ерүнгүрө районун Чүлмөн бөхөлөгүн аэропорту гарыттылар. Отан Жокускай аэропорту асырда 11 часка дере сабылдан баран эбекке көтүүлөрүн орун сагалаата бутугунан Якутия сүрбөттөө телеканалга аэропорт пресс-лу споту билдирди. Мене серге бир огам сагалаабытын тухунан хитнерелер богоно медицина кинин педиатрическая деленитер чинчии геттилер. Аэропорт пресс-лу спотан онтахынан медпунгы түйөт кихи көтдөрө хырыттаден хитнерде. Бу багыланнан үс рейс Чүлмөн аэропорту көспүтөнүн 400 кереңге кихи Жокускайга көтөр рейси кетер. Барыларын ахалыгынан эгер унан качыйдылар, олар эрис аппас аэропорт элбек кихини бирде түхөрөр условияда жок болгон месте барыларга тийбет. Бүгүн асырда өссө бир быгылан таксыбытын түмүгер 10 кем сагалайта. Умна саян солугар пассажирский автобус түңненнеден ГИБДД хетинерер. Барылан данайынан сүйүс онус номердеак маршруту толорун испит пас автобус сопара булгуняктаактан Моксоолоокка дер айаннан иген түргөн скорого тутуспут бу түмүгер транспорт солтон тууран түңнестебит. Быгылан кемигер общественный транспорт эгер сүрбек кихи баара билдилер, кинилептен 10 кихи балыгага медицинский көмөн ала тийбит. Ол эгер бир ого. Сахал төрөтүн местетигер силестелер сухал бөлөк бухарар. Хетте бехенге примерно подъемга таханыен тухатыр, село бестяхатыр, солга хатан юэ тахавакка, кенитнен бараман солтын түйен калбыт. Причината, конечно, гололёта ме бар, харбы түсті, түйнен баға түсті, асадетан хаявытыр, расты аталытыр да, имбир водитель бы там не справился с управлением. Бюенсерда хангалас балеты хирургическое отделение толстяки ДТП там он кинал бы тара скорой нам бирки друга орто труптах балга кирбита он на толстяки это удовлетворительно амбулаторно МТНГ барбитара. Отын бүлү айын солун управленията бүлү федеральный солталах сунтар улуха она мирный районы бы сахар сергер. Отчугой ботобия өрүхү тууруур устаха жармостаны бүгүн көтүрөн сагалыктыра денеетинерер. Отын үэхэ бүлү она нюрбо улустарын краныстыларгар суол 702 километргер түкен өрүхү тууруур устаха жармостаны 6-ни 12 күнүгер көтүрөргө буланылар. Бу болжок күн жыл тургуттан көрөн улар енсеп анан сопардары тии тахүлетен эрдеттен буланырга сөбөлилер. Жокускай аллары бестек кайысканан паром сырыта быха холуен бой 16-та 10 агас чыхлатыгыр токтуға. Бу кемге суккага 2-3 тыхынчама сынайынныға ден сабағалылдыр. Билерін курдук быйыл Жокускай үтіне акытылға анал бәлелері качағы онны видеоға устар хартыскаға түхерер абаруда ване турбуттыра. Эти түмігер қазда бір абыланы кәхи беретен біте, отын сұтыру тағыта паром сырытын кәтер төліп өнге анал сығыры бар болла. Таптадын дааны баран каалар этептен бирин болот бул. Бочоро доктор кеттен ха мейме анавы септяг решение. Бочоро тупсуа так болду. То тупсуа киндер порвом то анната курана порвомно туралла жо. Ул эми аны пробка юшку булдай. Хаба онтон эти аньгылар эми баалды. Онтон билген он нукту хокту. Билин ба ба. О, блин, неделе бүтү тегелер неге? Онда кара репортаж тустарын пятницетте хуботага. Бле бахты инкилер хаддайтын. Россиялык доктурун паспорттарын электронноге улартар бланылар. Бутугунан ведомости кагыт сурер. Электронный көрүнгө казда документи бирге түмөктөрө, ол эгер снил, сонун сопор документи кирега. Отан паспорт саңа көрүнгө түмөктөрүнөн хударыстыны реестрге расөмөгө кирерге берген. Бу документ пластиковый карта курдук быгылак электронный чипте аңгылууга. Маннык уларыта тутуңурунго 2-нче сүрбөтүө сылга жери буга колуен 114 ангар миллиард сылковой барыныга. Бороскоту сударыстыны пошлинанан толуюктура.
Сөйхәс тутар тәрәһенне хуны бидилән кайстылар кыстыкка кирәре төбгәрләр. Кебәйне һилеге ухун кыгыны әтәнгә турурга 6 тынчытан тахса тонна тох, өсе страховой фондага ден 200 бехен тоннаны белемне әбитер. Ул дөрдән һилеккә 2 баһны кайстывага отомаха кырымчык булан әби атылы хыктах. Отан сер тоңон сулы истурда да нәһилек җаһалтата отурба семелан тарга-тарга сотаныр. Мыныха әби һылгы агалтары тейи тагыроскотын олохтах бюджеттан уйнохтара. Сюхи астырға әтәнгі бұл кәнчәрі жөйді күйінден сүйелер ойын кейден әрелілер. Құныттан әнекі білі ардақ мәйді әвіті кәндегі Құраннан оппытын толыр ұлды біт. Основной білген ғатыру оппыт тағы тасағаланыға. Оны көрігі үйген ғыры тұрар әді бұп простары көлілі еққанады. Олған қағасты олар біт білген көлілер тұңнықтырына оттырын тейелілергер ғысым оруыны ғарам берер кәмдері болыр. Усалдан ұлығын маяғаз бөхілеген сергер отуғарға сонны неп саппағын көрдүрілі сағаланыға. Бұй үләне Иркутск геофизика тәрілдігіға сегілі кәлір сөжекі көрін. Там живу, значит, у нас рабочие, водители с этой стороны, и диспетчерская, офис, медпункт. Геологтар бөхілектерін білімдей кәлбет партия начальнигі Владимир Петровичты қаннат рухтағын кем қаннал рухтағын са сағынан білігіндерер. Бұға сонда неп сапағын күрдер үләні ғытықтақ Сақы Республикатын сақағынан кәлбет Иркутс геофизика акционеріна общества тірілдеді. Білігін бұ жан сүйіс 6-10 үліхеткелерге білімінен олырыр сөздерін оңыраллар оматик тейеллер, от етімен тардалар техникары мөнділер. Мы занимаемся, укладываем запчасти все, чтобы под снегом не были. Все прибираем, порядок наводим на базе. Қорон әйлеген жағалтатын күтті бұ түгіншағы 100 км ғыннақ сірге 2 сыл үлілерге дөуғарда спеттерілді, сәтенге 15 күнінтен үләні сағылыры күйтілілер. Бастан ұта тапа геодезистер әтір-әтірі үләға тұрын оқтыра. Онтан сейсма разведашынай, электро разведашынай, геохимическа әтір-әтір салғы оқтыра. Будет отбор производиться проб на литогеохимию, на геологических этих, ну, на... Вот, они консервируют пробы там с глубины метра, бурят и потом это обрабатывается в лабораторном виде. Партия начальнигі Сербайын саппаға қаятырда бар болық тақтыр. Қолыра бұ ініңі партия ғорной лұғығыр үлілен, айылғы қағын саппағын бұлан намны үлі ұтылла тұрарын әдір. Отшағы айылғы қағын саппаға көхіндіңіне ұлығы қағынан қатшы нәхілені олған чәпчәті болуық жіншілі. Ондың үліхеттер айылғаға қоромден ғорбатты ғылар. Туақ бар қарыстанар сендері тұмнан алдын үрісінгі тақсыбаққа өлі бет. Етеніне құттал суақ болытын тұлыру қаға әбітен әрінерелер. Ольга Шапилева, Владимир Капилин, Саға телевиденеті, Усалдан. Федеральный НЛ программаның білуге көхе сылжар фельдшерская кушырская пун комплегі кілді. Бұ бастық автобус пас массына базы тұғырын ғылды бұт, оның сүйістен ағаяқ кейлі әлекетейін медицина көметінің ұруға. Сүрінден Староватова Сосновка оны арғылақ нәлектер көрлеліға. Анығы бар ұдабанының толыру қатшылы ұтмасына оту электрогенераторының әбетір кабелінің ұлын сөп. Сайын етеге кондиционер өлеліға күхін ічеге смосты қолбануға. Бастақа еннәр сәтіне иттен сағаланы ұқтыра, тұстақ программа лоққа керен бұраға фельдшері соқны әлектерге маңның көхі сылжар фап ордық туғалақ болуға. Бұл осыны әттен бірін 300 ғумалақ комплекс болар, Министерство здравоохранения Российской Федерации, тан би министерство күшкә торорсан, бу бүлү районы гарбас би бастагандан келер республикага. Бу комплекс би бен толору хачылдылар, бәйтә тугына фершка кушаскы набор хункалар, экг аппараттар, бәлдетер ивел аппараттар. Онна то партларыгы то хачылдыга оны билиңе үлетигәр фершүлер тигәрләрне петир комплекс болар ден тебе билинде бит. Мейттер биеги бу министерствотыгар оны Михаил Егоровичка тус бәйтегәр алдагына бу маны комплексе бияха билер өнөгөр билгәр мактап бүтүн тердер бүтүн көңүлле. Сақа сирен сурналистыра Сочи Корока Россия бүттүүне 2-нче 16 ден форумга кыттаһаҗылар. Бүгүн Бөлөк национальный сонуны кеңлек таргатар средстволар колбоктарын кытта Россия смитин күнүн терияхтыра. Маны терәһен медиа форум итнен ампаста кытынтылар бүгүн Россия без бастың этнической тагарыта күрәх кыйлахтарына адылыхтыра. Оттон бу терәһен эке олачылар быйылгы площадка нетериячылар Сақа сирен сурналистыра эстафетаны Башкортостан сурналистыргар берехтыра. Кебей Лухун краю өретер музейя нәхіленің ағанан арас тематической бұстапқалыры ұтыр. Өбігәлерден тиен кәлбет жегерген күнді малыра ұратыйыз қоғаннақ бұстапқаға өрсылларға күндіті қаралла сыппыт мал сал көрдірігі тұрды.
Өбігі сағаттан көлінеттін көлінеға берілден жекергеттерге кежеліқті қыралы сылжығыт седіқ мал сал бұстапқыда жон сәрге сәңәрейдін ұлы. Қас берде экспонат ұрқұтын қалыстаққа бұ бір жекергенері олығы болбатақ. Бүтін аға ұғын историетін керегелер, сұрақтыры үсі 19 веттен селістақ күнді маллар. Ол көрдік бұстапқыға кенәс Жәкіп Терехов күсті күлінші, білтіркі бөтір сағаттан қалбыт 19, арай бітірәңі соғыз сүрбесі өтәғі тұттар тәрелер бағылар. Қас бірді ол бәті тұрыттақ, селістақ, мұтықтақ, бұлырғы жонлардақ, олар тұтты әлі бір тәрелерін бұ жон сәрге көрдетігер тағаран, ікістің бер әрі, оны ұлыққы ол кенер тұстынан, кенер ұлықтының тұғынан, өсет ұл жоңы кәпсәрі бұ бүйіңі бұстапқыны бейі тәрені ұттығыт. Иванов Гаврил Федорович ете чүріпчі көріліға кебәйге келергер ағылбыт ұсқабын келін музейгі тұттар бұда. Ивановтар жекерген елеріттің қалбыт көрі сағынаға малларын күндетік санығылар. Ием ете чүріпчіттан көріге келергер елек әлбіт малларыттан ағаяқ малы бұстапқа ағылды. Үрін көміш кергел кересту туақ кересін білбәппін. Оны керес бар, оны күрібай кәтін ағалбытым, оны үрін көміш ұласқаларын. Бұйыл кәбәйі ұлғын музейі тәрелібіде 6-ын зылы. Музей үбілуін көрсі бұстапқа тұрырылығыт экспонат үксі, музей фондатығар біләқ бұғырынан қағылы. Оның өбігілерден дейін келбіт жекерген күнді мала, жон көрігер тақстан икес тұнаны тұрдаға. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Сыға телевидениеде кәбәйі. Ағай қонуғының жүкөскайга боксаға Россия чемпионаты сағалынары тұрар. Бүгінге дойду Сүймердемет хаманда тәкелен жарғы триумф спорт кенегер ағар. Сүрін тренер Эдуард Кравцов күрақты хейттен кемді бас қоломат спортсменер бары күтталар дені әйтінерін тұрар. Чемпионат түмігінен әйел Минскайге Европатағы ойнуға, онына Сочиға андайды чемпионаты әркіттар сүрін састабы талықтыра. Аренаға әккейінгені тұрдылар спортсменер Лоханың адыра кәлі. Триумф онына олимпийске әрел училищедер түхәділер. Аккредитация салаты 6-ні 5 күніттен Бүгінгі тұрғынан әтті үшчеке кейіне ағарды бұд. Ол еген үйіп, почетіне ғосты, спортсменлар, тренердер, представителлер, медицинскі служба, семей, НБК-лар. Бүгін бастығы екі сменінден әдер үтчеттер сборна команда ағар. Бүлігін бұл отучеке кейі ұжы аккредитация асты. Бұл жастағы сақылы соның мүдетінің көрсетті қадері.